Dalan, Kinapudno, ken Biag. Nainbag nga oras ti amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 12, versikulo 27. Saan ang magunod tinasado ti tarigagay na, ngam kinabaknang ti magunod ti nagagat. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok di ti programa tayo. Dalan, Kinapudno, ken Biag. Anita, kayat ko alabaam amin dagiti kawasmi. Adda aminen dagiti kasapulam ije paglalabaan. Sabon ken fabric conditioner. Wan madam, di kay agdanag, tasaya tagtegla pa. Ala, makaamukan ha. Mangan kan tulatan dito balay. Adamot tan timakan ijay kusina. Wan madam. Ngam pangaasim, tainnawam to tinanganam. Kaadwan ngamin apanawam latan ijay lababo tinanganam. Katsyak pa yun timanginam. Saan itan, madam? Agin nawak to. Si kalaang ti adda dito balay. Iso adi ka agpaspastrak iti uray asinuman. Matumpal, madam. Naala, agrobwata kon tarumwarak. Saya atam ti panaglabam. Jak kayat anaangot tumanen ti labaam. Wan? Wan, madam. Saya atot to ti aglaba. Nagmayatan ti kastoy a Biag. Agmay-may saak di ti balay da doon yan. Agbuyak man kit di iti TV. Kaninak mangala iti merienda ak di ta kusina. Agbuyak iti TV kat agmerienda ka. Inton madamdaman ton nga aglabaan. Anita, agbuybuya ka matgayam iti TV. Nakalaba ka di? Ay, saan pa'y, madam? Inak to aglabain ton malpas ko apuyaan da ito'y a pelikula. Anya, kayat mo asawan, idirim mo arak itay alas 8 iti agsapa, inrugim mo tan tinagbuya iti TV. Ay, uwan nga road, madam. Anya ti orasan, alas 2 iti malam. Nangal daw kakadi? Uwan, madam. Nalpasong. Ngam, inawak to inton madamdama ng anak. Agraman na nga nam, di mo pa ininawat? Inawak to inton malpas ko da ito'y buybuyaak, madam. Feli, si ka man laangan ti ayabak akatulungak dito'y balay. Nga uray agad adal ka. Ha? Madam, Agyan kan dito'y balay. kasano ka makatrabaho, madam, kat agad adalak mat. Saan ka apagtrabahon iti ado? Agriing ka iti masapa kat agluto ka. No sumangpet ka iti malam, agluto ka. Ken aramidam ti mabalin mo nga obraan dito balay. Nukasta, sige, madam. Pagyaman ako unay nukasta. Tapno saan ako nga gababang pay. Dakkel abanag kanyak ti panagyan ko dito'y balayo, madam. Oha, ala nga rod. Ingka alaan ang dagiti gamit mo. Ta dito'y kan balay nga agyan. Adamot tay silid ti sigod akatulong. Ijayan ti silid mo. Wen, madam, agyaman na. Bakit? Agaw ka man ta mga anak. Anya, mangan ka. Naibusan tin na po'y konsidaan. Ne, apay ngay? Didak intedan? Pinulutan yung mat ngamin ti sidaan na daduma. Imbis nga ada ko masidaan. Kanada ko mapay para inton bigat. Ah, yan niya kamatag. Ilutuan na ko na. Anya nga iti ilutok. Manula ang matyaintan mo itinapda iti sweldom. Inggatang ko lang iti bagas. Kantay sindami, kantay pinulutan nyo. Ay, salbag gide. Impainom mo mat ngamin ti sweldom. Na, Agasam nga itamano a case a berti ginatang mo. Inlibre man ang dagiti padam asanger a kakaaruba. nala. Ikan na kon iti inapoy. Inapoy latan ti kanak. Ure awan sidak. Awan nga rudan, agraman innapoy na ibusan. Madam,
Apay ngay adina kun ay ayaban nga aglabakan agdalos niti balayo. Kasapulak ti kwarta, madam. Awan igatang ko iti bagas mi. Sino katankan akas babauna? Gapo tasadot ka. Ha? Sobra ti kinasadot mo. Saan pa'y anadalos ti labaam? Tay naudi alinabaam kat impalabak manen ka ni Feli. Gapo tanaangot. Kurang iti sabon kan saan anagawgawan iti husto. Ha? Nagadutay powder asabon. 2 kilo dayjay tadakkel asupon. Ngam 1/4 laeng tinatda. Imbag ko ma, no nadalos ti linabaam. Angam saan mo? Kaya't naasawat, inyawid mo. Ha? Kwa, madam? Naobserbarak pa'y nga agyaw awid ka iti groceries adi mo ipakpakat. Angam sa anak latan ang nagtagtagari. Awan pa nagbaliw mo, Anita. Iso asinukatan kan kas babaunak. Madam. No kas tamlaan. Awan tinasayaat apagbanagam. Arlando, no kayat mo, sumurot kan kanyak iti trabaho. Agkasapulan da pa'y iti janitor. Saanan, pare. Masadutak mo kasta ti trabaho. Ken adamat ang trabaho. Dakkel ti sweldo ken ni Mr. Gudo, kas driver ti anak na. Naamuak namin asinukatan nakakano ni Mr. Gudo kas driver ti anak na pare. Ngamin, sadot ka kano. Ken kanayon ka an hangover. Oh, agar aramid ka manan iti istorya ako nakon, pare Marcos. Kakit ninagapla iti pagtrap-trabahwak akumpanya pare. Agkasapulan da pa iti janitor. Masadutak no kasta ti trabaho. Kay kayat kunti ag-drive, ngam ti tagadalos. Uy, Lando, agring kan Saan ka kadi asumrek iti trabaho? Itulod mo pa itay amom iti pagadalan da. Maturog akpay. Nasakit ti ulok. Kasano? Nagiinom kayo manan iti rabi Maturog akpay. Masadutak ita sumrek. Gumatang kan itilakok anatang Anita. Presko pa'y laang, kapuros. Aglaklako ka itan itinatang? Wan, awan pa'y customer ko itang aldaw iti manicure kan pedicure. Iso nga aglako akpay itinatang. Naggagat kamutan nga aglako itinatang? Isursur mo pa yan. Kuna, kaiso pa'y timaganan siya nga igatang ko iti sidaan mi. Kasi ka, anya ti trabahong ita. Damag ko nga inikat na kan ti amom kas babaw na na. Huwag nga rod Dayjay mo't nga amok nakaararte. Ala, gumatang kan itilakok apitchay. Mabalin ka di nga utangan. Ay, pasensya kan Anita. Ngam saan ko nga ipautang tilakok. Gaputa basit mat. Bayadak tumot laang. Mano ayaday ta? 50 laang mat day may sarapot. 50 laang gayam, di mo pa ipautang. 50 laang gayam. Ngam utangan pa'y laang. Pasensya ka na. Ngam saan ko nga ipautang. Ala, ipanaw mo day talakom. Tadyak pagtatakunan. Anya? Jakpagan ano day taagatangan. Sobra magdagita ka aruba, Marcos. Nakaro ti kinasadot da. Kun nga rod, kaasi dagiti anak da. Gapu iti kinasadot da. Nagpadaan dalakit din nga agasawa. Ultimo may sarapot apitchay alako. Utangan pa'y ni Anita. Masurong idijak pinautangan. Pinautangam ko malatan itila ko. Tapmada sidain dagiti anak na. Amangan no awan sidain da. Iso ako na nga utangan na. No kayat na nga agsida dagiti anak na. Di aggagat Saan la anak katugaw iyay balay da. Apay ngay siya. Aglako-lako agpedicure kun agmanicure akpay. Nagagat ka nga agpay so bakit? Awan ti makunakkan ka. Uray si kalakay. Nagagat ka mo. Kaya't ituloy tati aggagay. Para ka dagiti anak ta. Aday ta, madam. Nagaika kung tilikodan kan ti paraangan.
Kan nagpipintas dagiti mulak asabong. Nagduduma da. Nagagat ka talaga, Feli. Sa anak ang nagbidot, anangayabkan ka dito balay. Kababain mat ano sa dutak, madam. Idinto ha makipagnanang daklaan. Nagagat ka. Iso asya kung ti baka mo iti panagadal mo. Ibagamday ta kadagiti dadakkel mo. Madam? Wan, nakitak ti kinaraggat mo nga agadal. Iso at tulungan ka. Agpaay kalatta diti balay, kat siya kung ti makaam mo iti panagadal mo. Nay, manula ang abulan tinapalabas? Ngam addan istor mo, Carla? Nagadupay tilakom. Wen Imbag ka pa'y. Umas asenso kayon. saan matkit di ama ko na apanaгаsenso daytoy, Anita. Ngum aggagat kami latta, tapno ad-ad-dapay ama kaurnong kami. Pautangan nakman nga rod itilakom Ay napasensya kan, ngum sa anak nga agpapautang itikaskan ka asado. Anya? No pautangan ka, sigurado amarigatan ka nga agbayad. Kasanumatan nga ito'y negosyok no kasta. Anya ti panang ipagarok mo kanya? Awan makukwarta. No adda kwartam, saan ka kuman nga umutang kanyak. Ammom, Anita, amamukan. Kaaruba ka, kat makitkitak ti kinasadot mo. Ultimon to pa'y anak mo, kat di mo idamadigos, gapu iti kinasadot mo. Anya? Sadot ka ngamin, Anita. Iso nga aging gaita, awan panggadam. Awan timayat amangawat ken ka, nga uray tagalabala kuma. Ngamin, sadot ka. Nagturad kamutin nga agsao kanyak iti kasta. Wen ata iso matipudno. Kitaom nila kay mo. Naikatan kas driver, gapumatla iti kinasadot na. Nagpadaan nyo asadot. Iso ano sa dinula di tanting kapag ugutan iti sidaan nyo. Kamuti, saluyo. Nga oray pa'y mula ti kaaruba. Saan ka kadi amabain? Asi ka ti sarsaritaan dagiti kaaruba. Ano sa dinula di tantiin kapag ugutan iti sidaan nyo. Nga oray agong ungutan ti akin mula. Nalabos kamot nagsasao. Siya, gapo iti kinagagat mi nga agasawa amanggad. Maigatangan mi dagiti anak mi iti baro at tsinelas da. Sapatos da, kan kawas da. Ngam kita am dagiti anak mo. Adda ka nga agpada akan migid ti tsinelas na. Adda pa'y naabutanan ti tsinelas na. Kan kita am dagiti kawas da. Saan da nga agsuksukat? Uray agdigdigos da, isulat tatibado da. Ta siguro, awan pagsukatan da. Ammom ka din no apay adi ka pautangan? Takayat ko nga agpursigi ka kumamot ng trabaho. Ay, nasakit man tinakam mo kadagiti amin ngayon bagak. Ngam sapay la kuma, taday tati makariingkan ka. Tapno aggagat kayo nga agasawa. Nukasta, sika ti katulong ni Donyan nang. Ay, wan mana. Adda ka din ni Donyan nang? Ada di tao nagmana. Ada ka di bagam kenkwana tayo nakayaban? Akwa, ay saanin. Nagpintas matan di ti paraangan. Nagadugaya man ti maseta sa nagduduma ti sabong na. Wan manang. Inal daw nga as-as si kaswag dagita. Nasken ngamin nga gagatak ta nakababain ka ni Donya Annang. Ada ka di sweldom kenkwana. Idi damo, ada sweldok. Ngam, allowance latan ti itid na. Ngamin, iso ti mang papaadal kanyak. Iso aso badakmat, babaan iti kinagagat ko nga agpaikan kwa na. Kastagayam. Diyay kano ngamin sigod ababaunan na nga stay out kat sadot. Awan pa'y kano tinasayat at trabaho na. Pasig adobli trabaho. Wan, ngamin, dublian kano matlaang ni madam dagiti trabaho na. Iso nga idinauman, inikat na. Siyak tin sukat na. Kasta ka de. Katga po iti kinagagat kong agtrabaho dito'y balay na. Ik-ikan na itinayon ti allowance ko. Ken, igat-gatangan nakpay iti bag, sapatos, ken daduma pay.
Ay, swerte ka, no kasta? No nagagat namin ti tao manang. Swerte mat ti sumangbay kan kwa na. Lakay, naamiris ko na saya at no gagutan niya agasawa para kadagiti anak ta. Ha? Kan liklikam ko man ti arak, lakay. Tani, imbis nga igatang mo iti kawus dagiti anak mo, ngam igatang mo kit din iti arak nga inuman nyo kadagiti pada masanger. Kaasi dagiti anak ta. Di ta man lang maigatangan ida iti naimas as ida unda. Numapanda ag eskwela, iso lang nga iso ti kawus da. Bakit? Aggagat ko man, lakay. Kaasyanta dagiti anak ta. Nukas na, naawat matlaang nilando ijay kumpanya nga ayan mo, lakay. Wen bakit? Siya ko na mismo tinakisarita tapno maawat. Ta nagkarimot nga gagatain para kano kadagiti anak da. Ay, nagsayaatan. Makaisa makanakangag iti day kalakay. Sapay la kumaa, ta talaga nga gagay tapno sanda nga ikatain. Uray janitor lang ti trabaho na, tayos mo ti sweldo. Katun ay na, sapay ko mataaggagatdan nga agasawa. Sigurado ka kadi nga aggagat ka, Anita? Asaan ka nakas itisigo? Saanon, madam? Iso apa nga siyo kadia. Alaon dakmanen at agadalos diti balayo. Nga ore adda ni Feli ababaunan nyo. Sige. Awaten ka. Total, marigata ni Feli. Di na magabunan amin at trabaho dito balay. Taagis eskwela kat ngarod. Nagasat ni Feli, madam. Tada kayo gayam timang papaadal kan kuana? Nasaya at ti kababalin na. Kan nagagat nga agtrabaho dito balay. Iso at tinulungak. Aggagatak, madam. Ikarik day ta. Timatgadak kada kayo. Kat para kadagiti anak ko. Maigatangak idan iti kawas kan sapatos da. Kat agyaman na. Tainik kandak iti gundaway, madam. Aggagat ka. Tapno saan kan tumanen nga ikatan, Anita? Lakay, iti panaglabas ti bulan. Adamotin na urnong tabasit. Nasaya at bakit? Ta para iti panagadal to dagiti anak ta, do agkolehiyo da. Isu nga ituloy ta ti agurnong. Lakay. Kan makitak itan ti kinaragsak dagiti anak ta. Ngamin, nguray kaskasano. Naimas ti balon da ama panag-eskwela. Kan maigatangan tapayin ida iti sapatos kan kawas da. Uray siya, bakit? Maragsakan akmat gapo iti dayta. Agyamanak iti Diyos, ta nagbalbaliw ta. Saan tan asadot akas iti sigod? Tahusto tayo mensahe iti Domingo, iti napantayo na kimisa. Saan amagunod ti sadot ti tarigagay na? Ngam kinabak nang ti magunod ti nagagat. Un bakit? Aggagat ta, tapno magunod ta, ti tarigagay ta para iti pamilya ta. No sadot kayo nga agasawa, awan na saya at amagunod ti pamilyayo. Ngam no nagagat kayo, di kay agbisin, kat maipaayo pa'y ti kasapulan ti pamilyayo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay, apakasaritaan, anay tampok di ti programa tayo. Dalan, Kinapudno, Biag. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Sound effects, Joffer Anas Pasit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.